Ja, lugupeetud esimees, istungi juhataja, lugupeetud kolleegid, kes te siin olete saalis ja kes te olete ekraanide taga. Siin on täna nii palju valetatud, nii palju vassitud, et see häbistab nii valetajad ja vassijaid kui parlamenti, kui meie riiki tervikuna. Siin ei ole juttugi sellest, et see on mingisugune sõjapõgenike seaduse eelnõu. Sõjapõgenike probleem on meil lahendatud. Nad on rahvusvahelise kaitse all. Nad elavad palju paremini kui tavaline Eesti inimene. Hetkes. Tulevik on loomulikult tume. Aga neil on palju neid privileege, mida tavalisel eestlasel ei ole. Alates haigekassa kindlustusest ja lõpetades püsiva sissetulekuga. Sõjapõgenikega ei ole sellel eelnõul midagi pistmist. Nii et piinlik võiks olla sellist valet siin saalis tirageerida. Seda esiteks. Teiseks, see eelnõu ei ole vana eelnõu, vaid see on praeguse koalitsiooni poolt pea peale pööratud Eesti konservatiivse rahvaerakonna initsiatiivil eelmises valitsuses algatatud eelnõu, mille eesmärk oli võtta kontrolli alla sisseränne, tööränne, töörakendamine, inimeste tööle rakendamine Eesti Vabariigis. See eelnõu on selle pea peale pööranud ja on sisuliselt Eesti uksed avanud rändele kogu maailmast. Avamas, sest lootma jäädes, et presidendil on selgroog ja ta ei lase ennast mõnitada praeguse koalitsiooni poolt ja jätab ka seekord selle seaduse välja kuulutamata. Mis oli siis selle illegaalse seadusparanduse mõte, kui abikaasa asendati seal teise määratlusega. Aga selle mõte oli ju see, et need inimesed, kelle perekondlikud traditsioonid, kelle mitme naise pidamine, kelle suured suguvõsad on teistsugused kui meil, saaksid need Eestisse kaasa tuua. See on ju eelnõu, mis lubab kolmandal maailmal Eesti üle võtta. Eesti muuta territooriumiks, mis kannab küll võibolla nime Estonia, aga kus põlisrahvas, eestlased, on juba mõne aasta kümne pärast selgelt vähemuses. Aga võibolla mõni aasta kümme, see on isegi liiga pikk perspektiiv sellele protsessile anda. Sellepärast, et me näeme praegu, kuidas 2,5 kuu jooksul on Eestis peaaegu 3% võõrrahvastikku lisandunud. 3%. See on ka diskrimineeriv eelnõu. Ma vaatan meie vene saadikutele siin otsa ja see on selgelt nende perekondade, nende rahvuskaaslaste suhtes diskrimineeriv eelnõu, sest nemad on vaeva näinud eesti keele õppimisega, on vaeva näinud kodakondsuse saamisega, on vaeva näinud sellega, et leida endale selles ühiskonnas pärast Nõukogude Liidu lagunemist koht, kus neist lugu peetakse. See eelnõu diskrimineerib neid inimesi. Ja seetõttu on mul täiesti aru saamatu, kuidas Keskerakond saab toetada, palun lisaaega. Palun 3 minutit lisaaega. Saab seda eelnõu toetada. Ja kui Keskerakonna liidrid arvavad, et nad toovad endale siia praegu 10 000 uusi valijaid, no, siis see on ka täiesti jabur illusioon. Seda ei juhtu. Ja vaatame laiemalt neid demograafilisi protsesse. Eestisse on tulnud praegu
määratlemata arv inimesi ka Venemaalt, kes ei ole sõjapõgenikud. Venemaalt on väidetavalt lahkunud viimase paari kuu jooksul 3,9 miljonit inimest. Ukrainast suurusjärk 5 miljonit, Venemaalt 3,9 miljonit. Statistika ütleb, et arvestatav hulk neist on tulnud Eestisse. Kui palju neist on siit edasi läinud, me ei tea. Meil ei ole päris täpset pilti. Aga me näeme, et Eesti demograafiline pilt on viimase kahe poole kuu jooksul oluliselt muutunud. Ja see võib ühel hetkel muuta nii meie sotsiaalset, poliitilist, kui ka majanduslikku ja geopoliitilist olukorda. Selliste asjade peale ei osata loomulikult meil ette vaadata. Ja lõpetuseks, õigemini eellõpetuseks, see on diskrimineeriv Ukraina suhtes, kui räägitakse Ukraina sõjapõgenikest. Sest kui Ukrainast on lahkunud valdavalt fertiilses eas naiste rahvad oma lastega, siis mis juhtub Ukraina demograafilise olukorraga 10, 15, 20 aasta perspektiivis? See on demograafiline kollaps. Meie huvides ei peaks olema nii, nagu siin üks eelkõneleja rääkis, mõelda nendest kui tööjõust, see on eriti küüniline muide, see on jälgilt küüniline, vaid me peaksime mõtlema nendest kui tõepoolest inimestest, kes saavad meilt peavarju, kaitset, aga kellel me aitame tagasi minna oma kodumaad üles ehitama, oma kodumaa demograafilist jätkusuutlikust tagama, näitama, et nad on Ukraina patrioodid. See peaks olema meie ülesanne, mitte see, et me räägime tööjõust. Ja nüüd lõpetuseks. Lõpetuseks see, kuidas praegune koalitsioon jõhkralt tallab jalge alla seadust. Jõhkralt jalge alla tallab seadust. On ülim hoiatusmärk. See tähendab seda, et praegune valitsus sillutab teed olukorrale, kus parlamendis pole enam võimalik legaalselt poliitikat teha, sest seadusi rikkudes valitsus rullib igasugusest opositsioonist üle. Ja see on ülimalt ohtlik, sest see viib poliitika varem või hiljem tänavale. Ja kui ta läheb tänavale ja väljub kontrolli alt, siis voolab veri. Ma ei taha kedagi hirmutada ega ähvardada. Ma tahan üles kutsuda järele mõtlema. Millega te tegelete, lugupeetud koalitsioon? Millega te tegelete Eesti rahvuse, riigi, meie poliitilise süsteemi, meie demograafia ja õigluse ja õiguse seisukohast? Mõelge! Aitäh!